Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile nüüd, kuidas siis Google Vormis tulemusi vaadata ja nad siis tabelarvutusprogrammi panna. Mul on siin üks ankeet, mitmeastmeline isikutuvastus ja ma näen vastuste alt, et mul on olnud siis sellele vastajaid 40. Vaikimisi teeb Google Vorm juba ise ka väiksed diagrammid ära, ma saan neid siit vajadusel vaadata, kasutada, isegi kopeerida mõnda Google Drive'i dokumenti, aga enamasti on ikkagi vaja teha natukene põhjalikumaid diagramme. Esimene asi, mis ma võin teha, ma võin panna aktsepteerib vastuseid kinni. See tähendab seda, et sellele ankeedile enam keegi vastata ei saa. Ja nüüd, kui ma tahan ta siis panna arvutustabelisse, siis siin on vastuste all on näha selline väike roheline ikoon, ma klõpsan selle peal. Nüüd ma saan siis valida, kas ta loob uue arvutustabeli või valib olemasoleva. Mina ütlen, et loo uus ja vajutan lihtsalt nupule loo. Ja mulle avatakse nüüd arvutustabel, kus on siis näha kõiki vastajaid. Siin üleval on siis ajatempel või esimeses veerus ja siis on kõikide küsimuste vastused. Esimene asi, mul tasub nad korra niimoodi silmadega üle käia, et vaadata, et näiteks, et kas siia on sattunud keegi, kes on näiteks pole üldse küsimustele vastanud või on väga vähe vastanud näiteks, et sellisel juhul ma vaatan, et siin näiteks üks naisterahvas on vastanud ainult mõnele küsimusele, enamikule ei ole vastanud, et kui teil on selliseid küsimusi, siis tihti need andmetest eemaldatakse, sellepärast et me ei saa siit väga palju teada. Ma lähen selle rea peale, teen parema hiireklõpsu ja panen kustuta rida. Nii. Et vaatan üle, et need andmed oleksid mul siis võimalikult sellised ilusad. Kui te nüüd jätsite oma ankeedi lahti, siis tegelikult sellesse samasse tabelisse tulevad ka teil nende andmed, kes nüüd pärast sellele ankeedile vastavad. Ja mina soovitan alati seda, et kui te hakkate selle tabeliga tööd tegema, siis ma võtan siit, klõpsan selle esimese ruudu ristküliku peal, võtan siit kopeeri ja teeme siia lisalehe. Nii, ja nüüd siis muuda ja kleebin kõik need andmed siia. Et nüüd, kui ma siin midagi muudan, siis tegelikult siin on need vastused olemas, et teil oleks võimalik alati tagasi tulla ja vaadata, et kui mingi asi on arusaamatu. Ja sellel lehel ma saan siis juba vabamalt toimetada, et toome näiteks näite, et mul ei ole vaja ajatemplit siin. Et siis selle tulba ma võin ära kustutada, lähen siia peale jälle, teen parema hiireklõpsu ja kustuta veerg. Nii et see on nüüd siis see koht, kus ma alustan oma andmetöötlust.